Minister di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte, señora Irene Dick, Monseñor, i tambe tur representantenan di bario, damas i kabayeros, tur nos hóbennan presente, un felis atardi, bon bini na e atardi spesial aki den kual nos tin e programa ofisial di inaugurashon di e 54 kaya den e área aki di Seru Grandi i besindario. Bo wak riba e mapa di DOW e ta bisa bo ku e área aki yama e Regio Code 63. Ami ta Nathalie Senia, pa mi ta un plaser awe tardi ta ei presente na un momento tan spesial asina aki pa asina nos por desvelá e bòrchi, promé bòrchi ku ta indiká e nòmber di kaya. N'e momentunan aki pa nos kuminsá ku e parti ofisial mi ta pidi unu i tur ku nos por lanta para pa asina nos kanta nos tur huntu nos dushi himno di Kòrsou. Manera mi menshoná ya kaba awe tin inaugurashon di 54 kaya Den e área aki di Seru Grandi i bisindario. E nòmbernan a wòrdu repartí den diferente gruponan, esta e kayanan ku ta haña nòmbernan di loke ta trata e artefaktonan, tur loke ta e mashinnan, tur loke ku tabata wòrdu usá pa den kunuku. Tambe bo tin un grupo ku ta kai bou di e parti di kosecha. Mane por ehèmpel palabranan manera magazina, manera kosecha, tapushi, bagas. Tambe bo tin den e grupo di konsumo kosnan ku tabata wòrdu traha ku loke ku kosechá, manera flatap, sopitu, tutu, sankocho. Tur esakinan ta nòmbernan ku lo bo mira pa loke ta trata e área aki. I tambe tur e artefaktonan manera bo tin Kaya Kunukero, bo tin kaya Harpa, kaya Krenwa, kaya Molina, tambe kaya Tractor. Asina nos por menshoná diferente di e nòmbernan aki i tambe nos tin esnan di e wijkbenamenan, esta kaya Seru Grandi, kaya Seru Machu, Kaminda pa Fuik, kaya Sabana Baka i Kaminda José Papa Liberia. Tur esakinan Ta e diferente nòmbernan ku nos ta bai inaugurá ofisialmente awe tardi. Mi ke yama dilanti n'e momentunan aki representante di Komishon Seru Grandi, señora Iris Haseth, kende lo dirigí palabra na nos awe tardi. Señora Haseth, por a pasa dilanti por fabor. Nos ta bai tin diferente personanan ku lo hiba palabra awe tardi den e seremonia ofisial aki di e inaugurashon di e 54 kayanan. Bon tardi, bon tardi na tur nos bisiñanan di Seru Grandi, Wegfuik, Sabana Baka, Sabana Kras. Na tur hende mi ta duna un bon bini ku awe a bini na e inaugurashon di nos bòrchinan. Referende, referende, un señor, nos minister di kultura, bon bini na nos bario. Mi ke yama tambe danki na tur e organisashonnan ku ta huntu ku nos, ku tur a koperá ku nos por hasi e tardi aki un atardi bon i dushi pa nos tur. Promé ku nos sigui mi ke hasi un orashon. Na nòmber di Tata, di Yiu, Spiritu Santu. Amen. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini na nos, bo boluntat sea na tera komo na shelu. Duna nos awe nos pam di kada dia, i pordoná nos nos debe, meskos ku nos ta pordoná nos debedornan. I no laga nos kai den tentashon, ma libra nos di malu. Pasobra ta di bo e Reino ta, tur poder di gloria. Amèn. Pasobra promé ku tur selebrashon, nos tin ku ama Dios danki. Ta p'esei awe nos mester ama Dios danki. Anto tambe Mi ke pa tene un minüt di selensio na un baluarte di promera ora ku nos tabatin, ku ta señora Catharina Mercelina, ku tur kaminda unda ku nos tin aktividat e ta huntu ku nos. Pero awe Dios a dun'é den su gloria. Anto tambe Mi ke duna tambe i pidi tambe huntu pa mi grandinan ku ta mi abuelonan barbei ku tabata doño dje tereno aki. Mi ke tene un selensio tambe di un minuut pa nan tur huntu. Mi ke yama Myron Maduro tambe danki pasobra ta un hoben dinamiko ku nos haña den nos bario ku ta sali semper dilanti, ta e ta nos garoshi. Pasobra unda ku nos ta bai ta e ta bini bin buska nos pa nos a bai e reunionnan. Señora Francisca Manuela huntu ku mas komishon di bario ku nos tin ku nos ta bay reuni. Tin kasi tres aña ku nos ta reuni pa e nomber di kayanan aki, pero por fin nos a keda kla. Anto ami ta masha kontentu i mi ta masha agradesido pasobra maña un nomber di kaya ku mi tabata ke. Den nos seno mi a bisa ku mi ke kaya kosecha. Mai rònt di ku mi señora, mi sa ku señora ta kaya kosecha. Ora nos a bai de lastu bia el a bla de la mir'é map e dia ta señor a kaya kosecha. Mi di si, pasobra señor a skucha mi i e sa kaminda mi ta biba ta hòfi nos tin. Tur e tereno ki mi tawela tabatin'é bou di mando di gobièrnu ántes di rùst. Ta mi tawela tabata hasi manera ta ke ku tur e tereno aki pero patras nos tin hòfi. Despues mi tawelanan a muri, mi mama a muri, nan a bin tum'é patras skol. Wèl tur gobièrnu, tur hende sa ku kaminda mi ta biba ta kosecha. Bon, masha danki. Siguramente nòmbernan masha bon mi a skohí pa asina nos por tin presente tur loke nan ku ta wòrdu usá Pa ora di kosecha, tambe manera mi a menshoná, asta tambe kosnan ku ta wòrdu traha despues ku bo kosechá. Nos ta yama dilanti den momentunan aki señor Myron Maduro, kende ta presidente di Fundashon Un Bon Hóben pa Un Bon Famia, pa asina tambe dirigí palabra na nos tur presente. Bon, un bon tardi, mi ta hopi kontentu. Bon tardi na nos señora minister, señora Irene Dick. Bon tardi na nos obispo y un bon tardi na tur nos invitadonan especial, na e comision y un bon tardi na bario. Mi ta hopi contento, Shonan. Ora bo yega aki dilanti un ta wens ta bisa, bo sa papia hopi dilanti cu nan aki, mi a cuida facil, bo cura cada un bia ta un bia. Mi ke gradici un organisacion tambe ku a hinka su skouder tambe bo di esaki e reunionnan a wòrdu tumá lugá den nan seno ku ta Fundashon Amigunan di Kristu i mi ke gradisí Tio Cesar ku a aportá grandemente den esaki tambe pa nos por yega na e nòmbernan. Mi no ke papia hopi pasobra mi a primintí ku awe mi ta bai Mustra minister, invitadonan especial, obispo y sobrá y bario pa haci nan consciente cu nos tin hobennan positivo. Mi ke laga Rudelly Manuel duna un palabra na bosonan. Danki. Bondari, bondari. Ya un felis atari na nos minister señor Eren Dek, na obispado, na tur e habitantenan presente di Fuik. Na primer lugar mi kier manda danki na Mayro Amaduro, na e comision di Fuik pa awe nos tur a logra locual nos tur tabata ke, cu pa nos nombernan di caya haña. Bon bisa, nos nombernan di kai, nos kai na e nomber. Ta algu ku nos tur tabata pidi p'e pa nos sali for di, bon ya, pa bisa no, nos tur ta biba Seru Grandi, Seru Grandi, Seru Grandi. Awor ku nos tur por bisa ku no, nos biba den tal kaya, tal kaya. Ke mas mi por bisa? An, tambe mi ta pidi tambe, ya, tin hopi hende pariba ki ta hasiendo hopi kos pa nos, tambe yama danki. Pero espesialmente mi ke pidi un deseo na señora di Minister Dick, ku pa sikiera, mi ta bisa pa yuda, ke pa yuda nos ku tin un fundashon di Mairon, Fundashon Bon Hopi pa un Bon Famia, ku letterlikamente no ta yendo supsidio di gobièrnu. Anto mi no sa ku mi ta enkargá señora ku esei, mi sa ku señora por primintí nos esei, ku Mayron Maduro por kuminsá haña supsidio via di gobièrnu. Eseinan so mi kier a bisa. Danki. Danki. Seguidamente mi ke pidi pa pasa dilanti nos Minister di Enseñansa, Siensia i Kultura i Deporte, señora Irene Dick, pa asina tambe hiba palabra na nos presente. Bon tardi, bon tardi tur presente. Bon tardi spesial na Monseñor. Mi ker a sak pa e no mira mi, pero el a mira mi tòg. Un felis atardi, mi ta kontentu ku tin gruponan di bario organisá presente i ku ta aki pa huntu nos selebrá e echo ku tin nòmber di kaya. Mi no ta bai duna un atenshon speshal na nos ministerio ku a traha riba dje ni e hendenan, paso esei ta nos parti di trabou. Nos ta kontentu ku por a logra asina leu sigur. Ta mira un kara konosí kinan. Dina, kon ta bai? Si. Dikon mester di nòmber di kaya? Nos ta bai bèk na mundu, kreashon di mundu. Imaginá bo ku niun kaminda na mundu no ta tin nòmber. Dus nos mundu ta repartí den tera ku awa, awa di laman. I e ta basta vasto, basta grandi. Dus rònt mundu mester keda ordená pa hende sa na kua parti bo ta referí. I tin un parti di siensia ta dediká na e parti ei, i segun mi mayoria hende no sa di e parti ei di dunamentu di nòmber, kon e hendenan ta ku ta dediká nan tempu di strukturá mundu dunando nòmber. Dus nos ta na e parti chikitu ku ta kaya. Pero rònt mundu tin nòmber. Kada un parti di mundu repartí e tera di diferente parti riba te e awa di laman den diferente parti. Tur tin nòmber. Despues dje parti grandinan ei bin abou, nos ta yega na seka nos e nòmber di kaya tambe mester tin nòmber. Nos ta bai yega n'e kon bin ta wor numa. Nos kayanan ku nos tin asina tantu tempu ta haña nòmber. Dus nos tin ku wak e e siensia, e parti di estudio ku pa duna partinan di mundu nòmber, e parti ta ei ta toponimia. Toponimia no ta un palabra ku bo ta topa fásil ni topa regular, pero e ta bon pa nos sa di dje i mi ta reta e hóbennan pa nos dediká tempu aweró pidi e nòmbernan tambe ku tin den e área pariba akí pa nos siña e pakiko e nòmbernan ta skohé. Dus nos tin laman, esei ta hidro, awa, hidro, hidronimia. Topo e lugá tin nòmber. Anto boi dje bo tin hidronimia, anto parti di esei di e tera ku su nòmbernan tin seru, ku tambe tin un nòmber straño, pero ta bon pa nos siña tur esei, ta oronimia. Nos tin ku amplia nos konosementu. Mi sa ku mayoria hende no kontende dje palabranan ei. Por ta nos ta tende di topografia, geografia, pero nos no tende nunka di toponimia ni hidronimia. Te pa nos tende di oronimia ta dunamentu di seronan nòmber. Dus nos tambe tin nòmber na nos isla chikitu ki ta parti di mundu i tin nòmber. Awor kon bin ta wor numa nos kayanan ta un parti di struktura di geografia tin nòmber. Nos mester di un nòmber pa nos kayanan paso ta asina i so nos por sa. Imaginá bo ma drenta avion, nos a disidí bai un otro parti di mundu. Anto mi a resulta otro caminda, anto mi sa mes na unda mi a resulta paso un tin nomber. Gewoon mi a drenta un avion bay ba un caminda, anto mi no sa na unda mi a ba. Fo'i ora mi pensa di drenta avion mi mester a pensa na unda e localidad ta, ta cua nomber mi ta bay na mundo, paso mundo ta asina e ta structura y nos pais chikito tambe mester ta bon structura. Kon bin a tarda asina tantu pa strukturá? Pasobra momentu ku a deskrubí haña Kòrsou a pone atenshon solamente na e pida meimei ku tabata importante pa esnan ka bin. Anto nan a duna nòmber ku nan ta haña importante pa nan. Kon bin nos pida brùg riba laman? Yama Emmabrug. Dikon nos laman ei yama Annabaai? Dikon e otro brug a yama Wilhelminabrug? Kon bin? Nos tin ku para ketu na e partinan ei. Ta e partinan históriko ku esnan ka bin a haña importante pa usa e nòmbernan ei. Enton nos awor aki konsientisando nos pueblo mester haña importante pa usa nòmber ku ta di importansha pa nos nashon. Anto nos tin ku konstruí nos nashon ku e nòmbernan importante pa nos. Ta p'esei a kuminsá duna sierto personanan importante den komunidat nòmber di kaya. Pasobra ta importante pa nos pone atenshon na nos, pa konstruí nos hende, konstruí nos pais. Pasobra esnan ku a bin a usa nòmbernan di tur sorto kaminda pasobra pa nan esei tabata importante. E momento ei nan no sa otro. Nan ta sali for di nan konteksto, nan sali for di nan historia, for di nan baluartenan anto esei nan usa pasobra nan konosé nos. Nan drenta den lugá di nos anto bin ku nan asuntonan importante, dunamentu di bario Juliana Dorp, Emma Stad. Ke men di asta e lugá, e parti manera nan ta bisa genériko, e parti di stad, nan bisa, ya, nos a usa e nòmber bèk den papiamentu stad, pero dorp, nos no ta usa dorp, nos ta bisa bario. Asina dis pa bai bèk nos por profundisá ku hóbennan, ku hendenan di bario pa sa algu mas kon bin nos a krese bira asina. Nan a konsentrá e tempu ei na Punda ku Otrabanda. Aya a drecha na Punda i Otrabanda a drecha kayanan nèchi pa nan propósito. So nan ta tin mester e kayanan i kasnan, edifisionan nèchi drechá i pafó di stat a keda lubidá. Pasobra e ta ta importante pa nan. Ora nos tuma tempu nos ta wak bèk wak e historia. Kon bin tur kos ta asfaltá ku asera den Punda ku Otrabanda i pafó di esei? Nò. Nos por mira ehèmpel ta hopi tempu a tuma promé ku a asfaltá pafó di stat, pafó di Punda ku Otrobanda. Dus esei ta importante pa nos wak nos historia den e kontekstonan ei tambe i tin informashon na nos universidat kaminda nos ta duna hendenan di estudio bouwkunde e informashon ei i e ta riba internet, riba YouTube tambe kaminda E t'ei aksesibel pa tur hende sa un tiki di e historia kon bin na a strukturá di kon pafó di stat nos usa nos palabra ta asina bruá, di kon e no ta nèchi strukturá, di kon e kayanan no haña nòmber. Te no dia nos kuminsá duna nòmber, nos no tuma tempu pa duna nòmber ku nòmber, nos ta duna nòmber ku lèter, ku number. Nos ta duna nos kayanan nòmber ku lèter ku number, pasobra nos no tuma molèster di bai buska hende importante di nos komunidat pa dediká e kaya na nan. E ta fásil. Nos ta yama kavel, A, B, C, D, kiko kiko. A unu, A dos, A tres, etcetera. E ta fásil, pasobra nos no tuma e molèster di bai un tiki mas leu di strukturá i duna balor na nos mes desaroyonan. Na nos mes historia, na nos mes baluartenan, na tur sorto aspekto di nos kon nos ke strukturá nos barionan. Esei a tuma lugá awor aki. Nos tin un bario pariba aki basta grandi ku a haña e atenshon i un struktura. Anto e struktura a bai den sierto forma ku bo ta skohe nòmber, no nesesariamente di hende, pero e por ta di opheto, di sierto kustumbernan Ku ta dediká atenshon na nos desaroyo di nos pais, ta nos tin ku konstruí nos nashon. Anto e skoho ei tambe nos ta bisa, mi ta pidi e Komishon Nòmber di Kaya di nos ministerio suministrá e organisashonnan den bario aki un lista di tur e nòmbernan ku a skohe, no esun kaminda nan ta so. Mi ta djis nos maestro di seremonia a dediká atenshon na algun, mi ta djis lesa algun. Anto no nesesariamente mester ta solamente atenshon na nos lokalidat, pasobra nos ta parti di mundu, anto nos por skohe nòmbernan ku nos ta haña importante, interesante pa nos hendenan siña di dje tambe. Anto e kategorianan esei, ora bo skohe pasobra bo sa en ora mi yega den tal área ku tin un nòmber strukturá di bario, si mi tin tal kategoria, an, m'a sali fo'i dje? No, m'a sali fo'i tal parti di bario, pasobra bo no ta mira un strepi halá ku bario tal ta kaba tal kaminda pa mi drenta otro bario. Pero e yudansa t'ei ku nòmbernan di kaya ku den mes un grupo, mes un kategoria ta yuda mi sa den kua área mi ta. Mi ta duna un ehèmpel kaminda mi mes a yuda den foi 2002, 2003 un bario pa yega na nòmber di kaya. Enton nos ta tin difikultat na yega na nòmber pasobra ta mas ku 120 kaya mester a duna nòmber. Anto e mester a kai den un kategoria. Des hopi buskamentu pa yega. Anto kosnan asina mi ta kontentu di tende ku a envolví hendenan di komunidat, di organisashonnan di bario pa yega i hóbennan pa yega na e nòmbernan. I mi ta dis duna ehèmpel ta ta en bèrdat un organisashon nos a deliberá masha hopi mes i bo ta yega mas serka di otro momento ku bo ta deliberá, bon, e kategoria ei ta bon? No, e ta bon, pero nos no ta yega na 120. Ya, nos yega na otro kategoria tambe ta bon, pero atrobe no a yega na 120 nòmber. Dus nos keda buska, buska te ora bo nos a kai riba un kategoria. Anto mi ta duna ehèmpel di bario di Suwax, ku mi ta yuda komo boluntario den dje, ta unda nos ta saka un kategoria pa bo haña 120 nòmber pa tur e kayanan di Seru Kandela ku ta parti di Suwax, Suwax pariba, Suwax abou huntu, e tres partinan ke 120 nòmber. Dus tabata un trabou enorme di buska i ora kaba pone tur e nòmbernan skrap paso en yega. Anto finalmente m'a kai riba un idea mi di Suwax, mi sa un tiki franses den e studia ku bo opleidingnan su ta moneda, geldstuk. Dus e e e manera un florin of un dies plaka, un depchi ta un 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 moneda. Anterior nos a bisa ban wak monedanan. Monedanan di Kòrsou ni di Antias a seka ta yega 120. Nos a bisa wèl nan mester ta aden. Pasobra nan ta moneda di nos, nan mester ta aden. Anto nos a bai wak mas leu na mundu tur pais tin moneda i kada un pais tin su nòmber, e nòmber pa su moneda. Anto ei nos a kuminsá arma so nos mester por yega pasobra tin basta pais na mundu. Asina nos ta yega na shen piko nòmber nesesario pa bario. Anto e e echo ku bo sinta deliberá huntu ei so bo ta yega mas serka di otro pa en bèrdat strukturá bo bario i sinti bo orguyoso ku bo bario tin nòmber di kaya. Pero e no ta kla ora bo yega na nòmber di kaya. Ainda e strukturashon mester sigui pasobra nòmber di kaya ta un pida di bo lokalidat. Un parti importante ta, imaginá bo e kaya aki ta asina largu, tin skol, tin misa, tin, djis imaginá bo ku tin dos, tres skol den e kaya aki. Ta kua skol bo ke men? Ya, e skol mester tin su nòmber, pero banda di esei mester sa e ora ei ki su number di kaya ta. Kada un kas, tur sorti di kas. Imaginá bo ta gobièrnu traha kas, tur ta men ku bo no sa ta kua di nan bo tin ku haña pasobra e no tin un number pa mi rekonosé, wèl e nòmber di kaya akí tal number mi mester ta. Dus asina i kada bes bo ta struktur'é i ora bo bai otro parti di mundu ku bo bisa mi ta na Kòrsou, bario ku tal nòmber, no bario A, B, C, E bario tin un nòmber, e kaya tin un nòmber, anto e kaya tin un number di kas, e number ku ta hasié úniko kompará ku otro kaya. P'esei ora nos tin barionan ku un ta A te Z, un otro bario tambe ta A te Z, e hende lubidá di menshoná e bario, Pòstkantor un pañé, UTS un pañé, pasobra di kua bario un kos chikitu bo lubidá, bo brua, bo ta evitá Konfushon den bo komunidat i pèrdementu di tempu i buskamentu di hende pasó e no ta bon organisá ku nòmber i number. Des esei nos ta kontentu ku nos a yega asina leu i mi ta kidis duna algun ehèmpel di kategorianan skohé di e barionan pariba na nòmber anto bo por rekonosé. Si nos topa un nòmber ku nos no sa dje, siña otro di dje kiko ta. Informá esnan ku a traha riba dje. Ta kon bin a yega n'e nòmber ei den e kategoria kei pasobra mi sa e instrument. Por ehèmpel, instrumento musikal ta un kategoria. Tur hende sa ki ta un klave? Tur hende sa ku ta un balafon? Tin hende, tur hende sa ki ta un kuarta? Sí, mi ta suponé tur hende sa ki ta un kuarta. Kuantu hende sa ki ta un karion? Nos la tende nòmber na hulandes, pero na papiamentu nos ta karion. Tur hende sa ki ta un mandolin, ki ta un trombon, un saksofon, pero nos sa ki ta un spinet? Kende nos tin ku bai siña konosé nos instrumentnan di muzik i ta enrikisí nos bida banda di ku nos ta strukturá nos bida dunando kayanan un nòmber ku un number. Nos ta duna algun otro kategoria ku tin ariba aki ta kategoria di nòmber di dios i diosanan. E parti importante pa nos konosé parti di nos istoria di tempu di griegonan. Manera mi a yega di duna un ehèmpel ora nos a duna e plasa. Godet nòmber ku nos a bisa, ok, unda e palabra héroe a sali? Hopi hende no sa ku ta foi di un di e diosnan di e tempu ayá bo ta honra e héroe, el a sali foi e palabra hero, ku ta un dios di e tempu ayá ku a lucha pa yuda un hende. Anto p'esun hende ei ku el a yucha, lucha pa yuda, anto e mes a muri, mundo ta usando te ainda su nòmber, Hero, H-E-R-O, Hero e nòmber ta, na ingles e ta Hero. Anto nos a kambia un tiki hasi héroe. Pero fo'i djesun hende ku a yuda, nos a keda usa e palabra ei pa ora un hende sobresalí di yudando Hasiendo kosnan grandi pa no un hende so, pa hopi hende, e ta bira nos héroe. Anto, asina ta bon pa nos siña di historia tambe, pa enrikesé nos bida, enrikesé bida di nos hendenan rònt di nos i di nos muchanan sigur ku ta kresiendo den nos komunidat i den enseñansa. Nos tin nòmber di yerba ku hopi hende, nos tin un hende vèrsá ku tur nòmber di yerba ku ami sa ta kita un afrikancho, pero mi ta tin bai sika Dina Veres pa mi siña kita un afrikancho. Kita kou kou, kokou, si si, nos sa. Tur hende sa ta tende di noni, tur hende sa ta dushi kabei. Kita dushi kabei. Ta bon pa nos siña, anto nos tin hende ku por siña nos. Ta djis dos ehèmpel. Nos tin Fiesta di Tambú, tur kos rondó di Fiesta di Tambú, nòmbernan di Beibel, nòmbernan bíbliko. Nos tin nòmber di rasa i tiponan di druif. Tin pais ku ta vèrsá den esainan. Asina nos por sigui bai, pero e intenshon ta pa duna nos organisashonnan den bario e lista aki, anto pa nan buska pa saka hende pa bin seka nan pa duna informashon si nan mes no ta sali afó pa siña esei. Anto mi ta rekomendá esei, si hasi esei mi ta hasi esfuerso pa yega na e supsidio. Sí, sí, nos nos ta en bèrdat boga pa nos bai dilanti, nos tin ku progresá no den E parti infrastruktura so, pero aki den nos no hañ'é por nada i nos tin ku desaroy'é pa nos tur bai dilanti i kaminda nos tin talento, manera señor Myron Maduro ta hasiendo, usa bo talento pa yuda otro hende tambe desaroyá. Danki pa nos por a yuda strukturá un ke otro kinan. Placer. Danki na señora Minister tambe señora Irene Dick pa su palabranan dirigí na kada un di nos presente awe tardi. Pues manera a wòrdu bisá, lo ta bon anto pa asina un siña otro kiko e diferente nòmbernan ku e diferente kayanan a haña. Si tin un nòmber ku bo pasa ku bo no konosé pa puntra i pa siña esaki. Awor a yega e momento, e momento di desvelo di e bòrchi. Fuerte aplauso pa wor e área aki di Seru Grandi tur 54 kaya ta haña nòmber. Nos ta kla p'e? Nos ta kla? Nos ta ban konta, Uno, na tres nos ta desvelá e bòrchi. Nos ta ban uno, dos i tres. E desvelo di e bòrchi kaminda. Seru Grandi. Un fuerte aplauso. Mas duro, mas duro, mas duro. Ok, camina. Seru Grandi, caya, Seru Grandi. Es un fuerte aplauso, sigur na e hobennan aki. Y dame un fuerte aplauso sigur pa e momento ki cu e caya Seru Grandi e.